Doğdım 1955 senesi Uzbetskiy SSR, Sırdonetskaya oblast, Bayot köyünde. Anam Saq rayonında Alaç köyünde, babam Kezlev şeerinde doğğan. Men doğdım çalğıcı qorantasında. Olar, qartbabam, babam, olar toy çalğıcılar edi. Bütün çalğı aletleri bar edi bizde. Qartbabam çünki o klarnet çala edi. Babam truba, kemane, davul yırlay edi. Çalmağa men başladım erte balalıqtan, beş yaşında edim. Menim babam yahşı bir usta, dostu bar edi, Raif ağa dey ediler oğa, Begovat şeerinden. O pek yahşı usta edi, o vaqıtnıñ belli bir yüksek derecede turğan usta edi. O, em truba çala edi, kemane çala edi, em yırlay edi. Ana, onıñ adın babam maña qoyğan, Raif dep, o Raif ağanıñ tüsü qalsın dep. Öyle de oldı, o da truba çala edi, men de truba çaldım. Kiçke bir dareçik bar edi, akkordeon bar edi, truba, trubanı men endi bir yedi yaşından alıp üfür edim. Ebet, soñ meni babam akkordeonğa berdi, muzıkalnıy mektepke. Üç yıl men qatnadım akkordeonğa, no, istemey edim, çünki neçün degende men trubanı endi özüm aveslek olaraq çala edim. Tögerek bar edi, duhovoy orkestr, anda bardım, özüm barıp yazıldım. Soñ ket-kete endi men bardım on yedi yaşında muzvospitennik olıp voyennıy orkestrge slujba başta başladım. 72 senesi bardım, 75 demobilizatsiya ettim. Şu orkestrde men keçti bütün slujbam da, askerligim. Askerlikten soñ men başladıq babamnen, Seytqali Appazov, toy çalmağa başladıq. O vaqıtta yahşı qazana edik, oqumağa barmadım. Soñ meni askerlikte, muzuçilişede endi körgen ediler ocalar. Bu bala qayda dep, olar eşitken edi meni. Muzuçilişege bardım. Endi uje azır çalğıcı edim. Keldim, Horo stakato degen proizvedeniye bar, onı konservatoriyada bitireler. Men başladım bularğa çalmağa. Soñ kontsertmeyster dey, bu bu adam ne keldi, bu oqumağa ne, olar küle, ey, Mına oqumağa keldi dep, muzulçilişe bardım oqumağa. Balalıqta endi mına baya dürkler bile edim, eşite edim. Toylarğa pek aves edim barmağa, barıp diñlemege. Bilesiz, öyle edi, o vaqıt çalğıcılar, ebet, professional çalğıcı az edi. Barıp bir yerde toy diñlesem, yarımay çalğıcılar olsa, babam sögüne edi, olarnı başqa barıp baqma, dey edi. Çünki qulaqta qala da o. Ebet, babamdan, Naf ağa degen adam bar edi, olardan baya şey ögrendim. Begovat şeerinde bizim halqtan yahşı ustalar bar edi. Mına bu Raif ağan dedim bana. Soñ Ziya ağa trubaç bar edi, Eskender ağa dareci. Ana olardan men bayağı şey, ebet, ögrendim, Ziya ağa trubaçtan, zapislerden. O zapislerinde o adamlar, bilesiz, barğanda, ne içündir bir olar körsetmey ediler. Yavaştan mikrofon qoyıp, babam ayta edi, o, balam, Ziya ağalar körmesin. Başladılar başqa bir şey çalmaya. Ne içün öyle yapa ediler, körsetmey ediler. Ana öyle toyğa bara edim. Portfelim tura, anda magnitofon tura. Yavaştan üleştirem, soñ sımarlayım bularğa. Bular çala, olar duymay, bilmeyler. Öyle ögrene edik. Da, öyle. Şimdi, şimdi ne yoq, şimdi bütün açsañ, bütün şey bar. Ana, o zamanlarda, ebet, bilesiz, men Tatar toyları çaldıq. Restoranda çalıştım. Oca olıp çalıştım, truba ocası olıp. Bu episi oldı Çirçik şeerinde. Büyük yırcımız Fevzi Belâlov, Fevzi Belâlov, kördi men, eşitti meni, köre edi. O teklif etti, o teklif etti. Tak, 89 senesi Leniye Araptaydan apayından da bir da professor adam Çumakov bar edi. Olar keldi mağa evge teklif etmeye qaytarmağa ansamblge. Pek yahşı o vaqıt yırcılar bar edi. Mağa bir çastımdan Zarema hanımdan çalıştım men, Gülizar Bekirova, Fevzi Belâlov, ebet, Rustem Memetov, Uriye Kermeçikli, olar aqiqattan artist ediler. 91-de, 92-nde Qırımğa köçtik, mında keldik, şu ansambl qaytarmadan. Birinci yılları kontsertke ya avtobusdan kele edik, adamlar endi tura ediler. Dünya adam kele edi. Avtobusdan tüşkende olar uje qarşılap ala edi bizlerni. Bir de ğururlana edik, bu öyle adamlar bizni qarşılap ala edi. Zallar tıqma tolu ola edi. Yer qalmayıp özünden stol ne qoya ediler. O vaqıt, bilesizmi, o qadar gastrol ola edi. Mına, gastrol gastrolden cüre edik. Bir yerde çalışasıñ, bir şeerde, evge kelesiñ, bir afta olmaysıñ, evge kelesiñ, bir eki-üç kün sumkañnen qala öyle anda, çünki daa ketmege kerek. Çoq yerlerge bardıq. Enver İzmalınen men eki kere Şveytsariyağa bardım. Soñ Türkiyege bir sekiz kere bardım. Başqa memleketlerde, Moldaviyada ne qadar oldıq, Gagauziyada oldım, Polşada oldım, Germaniyada oldım. Mına bu çalğı artından baya yerde oldım işte. Yaş çalğıcılar bizde şimdi yahşı, qaviy, yahşı çalğıcılar bar. Çalalar, sımarlasañ da bileler. Ebet, istek kerek, istek kerek. No, yazıq ki, bu bizim toylarda şimdi o şey yoq. Şimdi olar başqa manerede çalışalar. Nasıl deyim, albanskiy, mına, balkanskiy, balkan manerada çalalar mına şimdi. Bizim ustalar çalğanday degil. Mına şimdi bugünge bugün İbraim Bibikeyev çalsın, anau tatar manerasında çala. Paray tara di da day, ta da pa da ta ta etkende uje duyula, bilesiñ, nasıl içinden o mektep, mektep. Mına o mektebini bizler qartlardan aldıq. Sen ne keldiñ mında dey ediler, başqa türlü çalsañ. Şimdi o şey yoq. Ebet, icat taraftan bu Mende, ebet, birinci yerde tura. Prям bu, ebet, bu menim yaşayışım, ne deme, ebet, o, birinciden, qoranta, ebet, sekseninci sene evlengen edim. Arqadaşım, mına, Gülnar, üç qızımız bar, yedi torunım bar bugünde-bugün. Büyügi 20 yaşında torunım. Episi, ebet, quvanam, episi yahşı. Qısmet etse, 70 yaşına ebet keldim. İnşalla, şu trubanı daa bir qaç sene çalıp olsam denmi, çalarım inşalla. Neçün degende, bu fiziçeskiy instrument, onıñ üstünde bütün vaqıt zanimatsia etmek kerek. Men özüm de mına bugünge bugün men er vaqıt zanimatsia etem. O, ebet, forma degen şey ola. Forma terât nelzâ.